PNTL husu ba públiku atu kalma hodi hein rezultadu autópsia ba mate-isin joven mane ida ne'ebé mate iha Cailaco, munisípiu Bobonaro. Kuarta-feira ne'e, liuhusi konferénsia imprensa, Komandu PNTL liuhusi portavós Superintendente Polísia João Belo dos Reis hateten, komandu simu relatóriu husi Komandu Munisípiu Bobonaro iha loron 20 fulan Maiu tinan 2025, iha tuku 11 oras Timor-Leste, akontese tuda malu entre grupu rua, bainhira serimónia isar bandeira ba komemorasaun restaurasaun independénsia ba dala 23. No tuir informasaun ne'ebé komandu simu katak, joven sira ne'ebé tuda malu ne'e mai husi grupu arte marsiál rua, ne'ebé antes ne'e provoka malu iha loron 19 kalan, no iha kalan ne'e kedas PNTL halo atuasaun no situasaun hakmatek fali. Maibé iha loron 20 fulan Maiu, sira kontinua provoka malu, ikus mai tuda malu to'o tama iha fatin isar bandeira nian, entaun PNTL iha kompeténsia hodi halo atuasaun, tanba hahalok ida-ne'e konsidera krime. Atu informa ba maluk sira hotu katak ita simu relatóriu husi Komandu Munisípiu Bobonaro, horisehik, depois de akontesimentu, iha relatóriu mensiona katak kazu ne'e akontese iha por volta 11 horas, wainhira serimónia isar bandeira la'o hela. Serimónia isar bandeira iha administrasaun postu la'o hela. Tuir informasaun ne'ebé mak ita hetan mós katak joven sira-ne'e mai husi grupu rua, grupu gang rua, ne'ebé iha kalan ne'e kedas tenta asalta malu. Sira tuda mós veteranus ida nia uma, tuir informasaun ita simu. Iha veteranus nia uma mós tiri hela, tau hela bandeira hela. Husi atuasaun sira-ne'e ita halo, depois sira halo tuda malu mai to'o fatin serimónia nian, polísia halo intervensaun. Agora, iha ikus, ita hetan mós katak joven ida kanek grave, i wainhira halo transportasaun ba ospitál, la konsege salva nia vida. Husi atuasaun no informasaun sira-ne'e iha, primeiru, orientasaun komandante jerál nian, tau kedas ekipa ida husi UEP ba apoiu kedas iha ne'ebá. Segundu, orienta mós ekipa husi investigasaun kriminál nasionál ba iha ne'ebá, para bele buka tuir saida mak akontese iha ne'ebá, hodi suporta investigasaun Komandu Munisípiu Bobonaro. Ita mós halo kedas pedidu de autópsia, hodi transporta mai iha Dili, depois halo pedidu autópsia, para bele halo autópsia ba mate-isin ne'ebé mak ita iha. Informasaun ne'e virál katak mate ne'e kauza husi kilat musa, ou kauza husi membrus PNTL tiru. Ida-ne'e atu hato'o ba públiku, só rezultadu autópsia mak bele hatene. Mate ne'e, mate ho kilat musa ka, ho sasán kro'at seluk. Ita labele halo presunsaun ida, katak ida-ne'e tanba kilat musa mak tiru. Se atuasaun membru nian mak ema ruma haree katak membru tiru, ou kilat musa ne'e tama, kanek ne'e tama kilat musa, prosesu sei la'o, prosesu krime ou prosesu disiplinár sei la'o. Maibé karik mós ne'e tanba ema ruma mak oho sasán kro'at ruma mós, investigasaun sei la'o, i ema ne'e sei responsabiliza ba atuasaun ne'ebé mak nia halo. Relatóriu ami simu ona, relatóriu ami simu ona, maibé ami hatete iha ne'e dehan katak buat hotu-hotu investigasaun mak sei termina, bazeia ba deklarasaun husi sasin sira, ema sira ne'ebé mak haree, ema sira mak rona, mak ita bele aprezenta ba tribunál. Tuir informasaun ne'ebé mak sira hato'o iha relatóriu mai, dehan katak tiroteiu. Maibé, dala ida tan, investigasaun sei determina, karik atuasaun sira-ne'e sira haree loos prosedimentu, tuir prosedimentu, ou lae, ne'e to'o investigasaun mak sei termina. Pozisaun ita la temi iha ne'e, tanba pozisaun ne'e só investigasaun tun ba mak foin deklara, ou ami-nia pozisaun hanesan ne'e, ami haree hanesan ne'e, ami ema ruma haree katak, ami haree ne'e, só investigasaun mak sei termina. Ita-nia ekipa agora hela servisu maka'as hela iha terrenu, ekipa ida husi nasionál ba munisípiu servisu hela maka'as hela terrenu, i depois prosesu autópsia ba mate-isin ne'e agora la'o hela iha ospitál. Komandante, karik depois de akontesimentu, iha PNTL hetan objetu ruma liuliu klet-musan, hanesan klet-musan ho objetu ruma seluk. Iha fatin akontesimentu ka lae, tanba iha depois de akontesimentu, ema dehan akontesimentu ne'e polísia mak komete katak tiru ho bala-musan. Ita seidauk iha informasaun ruma, dala ida tan, ita-nia ekipa servisu hela. Buat sira-ne'e relasaun ba kompeténsia investigadór sira atu termina. Ne'ebé ita-nia ekipa foin hahú servisu iha oras sira liubá, horikalan sira desloka ba ne'ebá, ha'u seidauk hetan update ruma husi sira kona-ba saida mak sira halo. Normalmente, rezultadu autópsia segredu justisa, ami labele ko'alia sai. Ne'e só juís mak bele hatene. Doutór juís mak bele hatene. Oke. Bandeira sai ona, diskursu la'o hela. La'o hela. Prosesu serimónia la'o hela. La'o hela mak sira tuda malu husi fatin ida, mai afeta to'o fatin serimónia. Entaun, arredores komemorasaun. Tama iha arredores komemorasaun. Sira tuda malu husi fatin seluk, mai to'o arredores komemorasaun. Afeta. Afeta. Ita labele fó esplikasaun ne'e konsiderasaun oinsá oinsá, mas ne'e aktu krime. Krime i la iha dixiplina, la iha espíritu nasionalizmu, tanba iha fatin ida la'o hela serimónia importante nasaun nian, mas ita-nia hatudu ita-nia vandalizmu, tuda malu to'o fatin tama iha fatin serimónia ofisiál ne'e. Ne'e la iha espíritu nasionalizmu. Polísia halo atuasaun hodi hakalma. Tuir informasaun ne'ebé mak ita simu depois de akontesimentu la'o tiha, situasaun kalma tiha mak matebian nia aman mai reklama iha eskuadra polísia. Atuasaun tuir prosedimentu, atuasaun lejítimu defeza, polísia bele halo. Ida, atu asegura ema seluk nia vida, no asegura nia vida rasik. Ne'e prosedimentu uza arma ne'e. Maibé, ne'e tenke responsabilidade, tenke esplika tanba sá mak nia uza. Mas ita labele hatete dehan atuasaun hotu-hotu ho arma ne'e sala. Mas iha dalan mak ne'e. Iha ba atu salva iha nia vida, iha perigu nia laran nia bele uza armas. Atu salva ema seluk nia vida, iha nia oin nia bele uza armas. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.